Kwv tij sawv daws na, coj nej peb mus lwm tsiab nyob rau npab Noom Ub Nroog, pab Hej Muas Nas Xais Thoos no. Pab pem mas yog no Hmoob Teej Tug cov me nyuam xwb ntag. Pab niam tub xwb na, Hmoob Teej Tug ib khub niam txiv mas kuv poj niam muaj xya leej tub tsib leeg ntxhais na, coj nej saib. Pab ua kev zais pem ces yog kuv tsev neeg na, yog Hmoob Teej Tug tsev neeg ho tom YouTube Txoos Xwm Yaj tsev neeg na. Yog me kwv tij tag nrho ntshua ntawd puag pem yog tas huv ntag, qhia rau nej na, coj mus lwm tsiab kev plaub kev nraug nrog xyoo laus mus na. Peb lwm Noom Ub Nroog no los peb tsev Hmoob nyob thoob ntiaj teb 12 xwm xeem Hmoob ces peb cov niam txiv muaj lawb kev phem txhua qhov mus ces nej tseem hu plig xwb los zoo huv tib ntxiag os. Pab no ces yog Hmoob Teej Tug Txoos Xwm Yaj cov tsev neeg no na. Tus no yog tus niam tsev muaj xya leej tub tsib leeg ntxhais na, qhia rau Hmoob ntiaj teb no. Tsawg tsawg tus puav thiaj muaj li no, hnav tes tus xwm rab rau saud mas peb nyob tias huaj txhej huaj vam mas muaj, nej txhob tua me nyuam na, peb tsev neeg Hmoob na, nej thiaj muaj hwj chim os. Pab no ces yog Hmoob Teej Tug pab tub no, pab siab siab no, coj nej mus saib os, saib dua Hmoob Teej Tug na, pab sib txig zos no ces yog Hmoob Teej Tug Txoos Xwm Yaj tus niam tsev muaj xya leej tub tsib leeg ntxhais pab tub ntag na. Rov qab tham qhia ib tsoom phooj ywg hmov tshua li no. Coj nej sawv daws na, peb mus lwm tsiab tab tom npab pab Hej Noom Ub Nroog ntawm peb lub zos no, tab tom tuaj nkaum paj nkaum nruas xa xyoo laus yuav txais tau xyoo tshiab, kom dej tshiab los tau haus, dawm tshiab los tau hnav, qhov tshiab los tau noj ntag na. Kwv tij Hmoob hmov thiab tshua, peb tab tom tuaj nkaum paj nkaum nruas yuav xa xyoo laus txais tau xyoo tshiab. Coj nej nrog peb saib saib na, peb Hmoob lub neej ces tseem nyob lub ntiaj teb twg los, lub teb chaws twg los peb lub cwj pwm peb niam peb txiv tau muab zwm 12 hlis ntuj los txog li ntua 12 tug tsiaj los pov puag peb 12 xeem Hmoob ces los txwm nkag rau lub sij hawm lub hnub no ntag. Ces muab lwm mus ces toj xyoo tshiab ces tus tshiab los kav ces yuav pov puag peb 12 xeem Hmoob nyob lub ntiaj teb no na. Nej cov tseem nrog mab nrog suav nyob nim no tsis muaj niam muaj txiv lwm tsis ua pab pawg, nej txhob txhawj, peb cov niam cov txiv caj dab tuav qhua ces lwm tag nrho 12 xeem Hmoob txhua yam, kev mob kev ntsaj nrog xyoo laus mus rau dej poob tsag poob kho neej mus tsis txog dab mus tsis pom lawm. Qhia nej cov me tub me ntxhais ib tsoom Hmoob nyob lub ntiaj teb paub li no na. Nej txawm nyob tom vaj tom tsev los peb cov niam cov txiv ces yeej sau tag nrho peb Hmoob 12 xeem Hmoob tej vij tej siv tej khub tej khav nrog xyoo laus lawm. Ces qhia rau nej li no kom nej kav tsij nyab lub xeeb na mog. Coj nej mus lwm na. Zoo cas muab me yaus tsuj me yaus ho lov ceg thiab. Cov ntxhais zog na. Pab lug thiab na. Tsoom phooj ywg hmov thiab tshua nyob saum YouTube, Facebook, nyob tom vaj tom tsev, nyob lub ntiaj teb me nyuam Hmoob peb tiam 21 na, coj nej los saib li no xwb thiab tseem me me tsis tau loj hlob. Tom ntej no peb loj hlob duav khov tso peb mam ua kom zoo nkauj rau nej saib, qhia rau nej tias peb 12 xeem Hmoob nyob ntiaj teb txhua xeem no ces peb muab laib kev mob kev ntsaj kev plaub kev ntuag kev xaiv kev lus kev txhiaj xeeb luj lam nrog xyoo laus 2022 no mus rau dej poob tsag kaus poob qho, neej mus tsis txog dab mus tsis pom, ces peb 12 xeem Hmoob nyob lub ntiaj teb txhua tus yuav noj qab nyob zoo, dej tshiab tau qav tshiab tau noj no na. Tsoom me tub me nyuam, cov me kwv tij hmov thiab tshua, me tub me ntxhais mus tom vaj tom tsev los dej tshiab tau haus qav tshiab tau noj mus txais tau yam zoo nej sib nyiam siab xav na mog. Kom nej nco ntsoov tias kaw rooj ces yog ib yig, qheb rooj ces yog ib zog, nrov tom taug los ib tsob chaw, tom peb ib tsob tes na. Ib tsoom kwv tij hmov thiab tshua, peb kev mob kev ntsaj muab laib tag ces coj koob coj hmoov coj xeeb hwj chim yuav mus txais xyoo tshiab na. Mam sib ntsib dua xab niaj lwm zaus na. Ib tsoom kwv tij nyob lub ntiaj teb hmov thiab tshua 12 xeem Hmoob me tub me ntxhais na, peb ua los peb laib tag nrho peb Hmoob ntiaj teb 12 xeem Hmoob mob ntsaj lawm na, sawv daws yuav txais kev tshav ntuj nrig xwb no na.